Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu. Allahu Rabbi, bantuan kita Nabi Muhammad, pagulu kita wahai sahabat ditulang saudara. Assalamualaikum. Kami pulang kanan mulu-mulu kami sabarkan. Hai kepada siale atau cipakalan telah mengundang ke ini jamuan. Hai Joko nan jauh, sudah dilayangkan Joko nan nampira pinala dikapurakan. Sekarang hadir di ini jamuan apa nela rasul bapartia. Ipalak la rasul baparinduangan Joko nan awi ayana barikan Joko nan litak la babari makan. Sekarang tibu puluh panitahan dari silangan apa pantah ke ini jamuan antara gadis seleruhan nama makan antara gadis talingo anda mendengarkan kebuan ranu melamar sudi makan lamar sudi bibi di tepi nyocawan Joko di kami salah kundangan biasa kami berikan pinta biasa kami pelaku Joko nan lain Bapak tahu testimoni Joko nan indah Bapak tahu membari. Sebab begitu katanya kami dari dan tua-tua duduk kata tinggi. Anta talinte tabalakangi na tua kau kurang ne kami terpa muliai sama kadang kau kurang ne kami terpa kauli na kete kau kurang ne kami terkasihi. Airilah jemaah berilah kami semuanya lagi permohonan kami. Sidang nama kanda di tabu nama ni kau tabu tibarau nana dode kami. Jangan menjadi upe jo puji nak abakan dalam magasara tujuh roti. Cuma lah nasib di pihak kami sama tu onde-onde Joko do bisa buahnya lagi ke penonton narape tu jo bodoh kadang jo kete. Nana tangan dari jauh nana tangan dari dakela padu yundu yun kai ni jual anda mendengarkan cerita
silawai dulang padu ini tampe. O antaronyo kami yo na marampe to pansingalang aja paname bara kala samodape ko silawai to pansingalang lamalang sangit lagu tado buat dape. Suaro laga para laga buni bele lain cubo la manangi-nangi di dalam selebol pangidon atas sumbe obai ini.
la bela salam iyo dari kami aduh iyo dari topa iyo adalah singgala iyo lailan sadang lebar kerajo oh ilallah pandanglah buah di dalam
dalam lemonyo. Iyo di situ bijo mulu kambangnya. Bijo na satu lah dari situlah di asalnya. Kalau lah dipandang indah baruku. Dejo kalau dikaku oh indah terasu. Begitu benar sifatnya Tuhan, bukanlah di luar, bukanlah di dalam. Bukan baruku, putih hitam. Oh dengannya itu itu basalahan. Kalau dipandang dah iyo orang yang wahai. Dipandang tak sampai oleh kalapado Tuhan. Dihampirkan mati. Iyo tak sila dalam. Jangan apa itu nilai kitulah sekarang Disatukan tali iyo tampil bapegang supaya nak takwa juga dihadap. lagi minggu dan johkal naulan tarabah. Nengko belum terang iyo begitu jalannya. Kalau pada guru Iyo ya ulanglah tanya. Kalau ada iyo kahambun jantan, kalau kau bawa iyo kasih bulan. kalau ke bawah terkasihnya bulan. Anak kulima meliputi alam, meliputi tubuh delai nyawanya badan. kalau dipandang oleh orang yang bijak, hilang malah di mata, di hati lain tanpa. Samparono nyabuto iya mangko manampak. Samparono mati delai mangko bagara. Samparono lumpuh delai mangko nalapa jaja. andelai tando alamat lai parahu batullah Angola kontai iyo nai ala umma mali batul hawadisi oleh paham talata. lai wahai saudara ondalai andai datolan delai kanala diri delai pandanglah Tuhan delai cuba La uji ya batu jo intan timbang la batu iyo bar joringan la keputusan la nyo pandang iyo kapado Tuhan. keputusan lai pandangan delai kepada Tuhan. Keputusan alamu kapado iman. Delai iman hati cara minde Tuhan. Delai tubuh de kita biir de Tuhan. Kasih pada Allah hai batin de insan lah jadi rasonyo di soal pengajian. Kalau biadari itu kau hilang penyurutan. Ia pun tuanglah nyui oi apila pada Karate balik pelang juru tulis pajalan. lagi ombak lah pulang kepada lautan. Dan juga kalau nyulawi dijadikan sampan. Salamu lamonyo Indahkan kara. Salamu lamonyo indahkan karam. Begitu nyobana dalam pengajian. Ulia ambia enan punyo paham. Delai orang nan hampir kepada Tuhan. Dalai ampiran dari hai tali rangkuangan sekedar itu delai kajilah dibayangkan. Hai sahabat dan itulah
di mana lah sentengnya. Lah kurang batuku di mana kurangnya, hilanglah bacari di mana rimbonya. Ina tanah mandanga hai senang hatinya, aluran ayah sarato bondo. Laki-laki padusi hai umur samonyo. Dijadi pinonton hai lainan tibo nene adonan tuho ai adonan modo. Anak ai punya lagala hanyo nene lah datang bana katam penang do. Ai adonan jantan ado batino. Adonan jando adonan marando. Ai adonan bojang adonan kurui adolah kapuk sumo. Ya adonan pendek adonan panjang nene ado maroko singgalang rokonya. Ai baik tu bana di padang jamato di calian anak bapa jo kalau dikira Di pandang bana iya jamato nene lah duduk di mungko pada go selonyo. mungkin beliau sedang panen pulau nene panen durian atau panen manggihnya. Sudah menarimu ndek toke jatuh nene lah di go minggu ndak dibayar tokenya. Denan pak itulah denyobana. Gala yo gala de karango. Manurika ba iyo de barito siko sadang panen kasadonyo. Ini naik banyak yo de nyotoke akan manampuang hasil panenyo. Ode layo biya toke durian toke manggih nelai ado. Iyo de nala bagi tuh banana sadang musim mainan desiko. Ade tambah pulonan jolan se memang yo tasor sajak dulunya. Sahingga ekonomi lah di sekolah iga sejah yo terapulo. Sabana yo de nande langkah suo. Iyo de edun sana anan di siko. Diundang topan singgalang lekasi konan durian sedang masak pulo. Memang yo dari yo parihiaman kamang bawa durian bagi suapo. Di singajo kami nalajo oto. Iyo emu enyonan baduo. Denan karano relai lapa. Iya kanai tampe durianyo. Ade nalabian lajo manggih larayo sakaruang jadi juo. Sebagai iyo ay ole de kami kapulang la isuanyo. Iyo kayo pulang ka Pariaman tantu ado ole di siko. Sebagai nantando to pancing kahalang bacuri to di si junjuangan nangko. Kopa iyo de nalay de kajawa kan lai ado ole-olenyo. Kopa iyo de kasolo kan lai ado lenyo bulo. Kopa de nalakapakan baru iyo nane ole-olenyo. Kalau sana nala di siko iyo datang ke Pariamananyo. Tantu kapulang ada isu anyo karambia iyo dun sana abao. Ade nalay pagkanyo de para lujar yang jono pate kami sadiyo. Kita ado iyo denan randahanan tinggi lah di japu ejo. Adenan baik tujuh kalau kita. Denan dirana minangananku. Memang badun sana dengan saudara. Bagi tunan kalir dan mangato. Adenan kolayo de baik tuan lama kita iyo le santoso. Tadina niyo sanjo tadi ala di puncoi derekan kita yaitu Tuhan pernah membara iyo sama jai sanjo tako karena iyo nan maliau toke durian di musim nangko kanalah iyo dia siangkan untuk ayo kami lah sasudui oto. Memang toke
ke de mangginyo memang yo sabana de nyo gadang gala iyo kuncu kito sambil iyo de kamari juragan majai pitih pulo iyo alayo de kahana sip de kami yo tukang curi to itu iyo lawe jangan kami yo badu sebagai nanio acara-acara sebagai intermezzo aku kato le muka di tompakan de rekan kita ya itu kapan yo la membaranan tadahulu mengambang la curi to nilai joko lah dari kami dan lah jadi hai rasanya lagi barat la de katalan mungkin lah bakilo kilo oh ba ibarat nana balla jangan lalawe le tarambanyo layo kan la datang ko lita yakini lah tibo tabai pula de nyowanta rasul kabedo karano kito la de nyotini o sakali ko de kasih ko alai suman tola de nyo baru nanti tampe la de nyo nangko ijanya denan la bapak lai rami pulo nagibo alai untuk amarami kan acara maulid la nabi kita di bari denan la de hiburan lagu minang nasihat pulo tola de nyo kita orang minang kasamohnya dekarun tu ala bapak lai kakak bapo tola de nyo kita memang badun sana saudara andele gitu lah jadi mama lah di dalam rumah tangga kalau nasi orang mama tentu adukan kananyo takut di marilah dah hiburan ma ulang nasihat pulo pasang dalam hati di pasar tu akan do ikolah tuku iko tambahnya tuku ajo tambah akan perasanyo diberi bana di sanjonangko diberi bana mulo para kamu mama di kaum mama di rumah tangga Pacilah janji mbak itu kato api tuah mina tapi kau kini tak balik pasang agamu ada Allah tak bulakan iyo nande pula bodayo datang orang minang lah jompang jampiang aku mbah dadang kinilah yang bana membawa raba mangkonyo hilang tampe basanda deti yang bana membawa raba mangkonyo hilang tampe basanda bendinya mama orang tak pandang yo bana tinggi dalam nagari aku agamana tuntunlah kami makai jangan salah jalan aku akan manakan dan dilengakan tuntunlah kami makai jangan salah jalan tiada basan di sana sana basan di kaki tabullah mbak itu kato papa tamina agamu mbak itu kado papa tamina agamu ada
mak oi kan salah jalan. Ya dan basandi Sarah basandi kaki tabungo. Mbak itu kato papa taminang agamo adat onde. Usaha lupukan. Mbak itu kato papa taminang agamo adat Onde usaha lupukan. di sebagai lain nasihatlah di zaman kini nago. Karena zaman kini memang di akhir zamannya. Keuladenan lah kemajuan bio generasi kita. Sihala kemanakanlah banyak lupuh jo mamanya. Ahli nasara tuju adat delai dengan lada agama. Mama lah kemanakanlah katu inyo. Saking kodiran lah nyominang memanglah taku mari bedo. Kumari dan nyurumi kian kamari membajo. Kini baalan kerancang. Nadi manula dekasan nang ladi dalam la kiro-kiro. Ladi bari lada hiburan. Laju lagala-gala bado malam nangko. Di sarato anak-anak di sanjo hari nangko. Ajo lagu ladwa udin lagu nan lamo. Lagunya ini luarlah biasa. Wa udin mau kawin. Wa udin mau kawin. Potong kerabo panjang, potong kerabo pendek. Wa udin kadang kete. Namanya Awaludin. Namanya Akhirudin. Namanya Solehudin. Oi namanya Doauddin. Oh enggak, kalau Udin yang lain berdoa, Betul. Aminuddin. Doa amin. Amin. Amin weh. Amin. Amin ya Rabbal alamin. Aminuddin. Aminuddin. Udin yang sakit perut. Namanya Perut Udin. Damu itu dah. Apanya? Udin yang sakit perut namanya Mahmudin. Oh, sakit mah kita, sakit mah. Sakit mah sakit perut. Ayo Allah wa Udin mau kawin. Wa Udin mau kawin. Oh, kerbau panjang, potong kerbau pendek. Potong kerbau panjang, potong kerbau pendek. Udin kadang kete. Wa Udin panjang pendek. Udin yang di kamar. Namanya Kamarudin. Udin penggembala sapi. Namanya Sapi Udin. Udin penjual nasi. Namanya Nasirudin. Udin yang garang merokok. Ai namanya Rokotin. Namanya Haji Samsudin. Kok di Samsu ya? Namanya Hadidin. Udin penjual bubur. Audin itu. Burhanuddin. Udin penjual durian. Namanya Yandin. Udin yang menonton silawat. Oh, namanya Tonjidin. Wasiti mau kawin. Wasiti mau kawin. Potong kerbau
potong kerbau kete. Wasiti kadang ponde. Wasiti kadang kete. Wasiti pete kami. Wasiti gapu ponde. Siti yang pertama. Siti awalia. Siti lagi di kamar. Hai Siti Kamaria. Siti lagi berdoa. Hai namanya Siti Aminah. Siti yang sedang mengamerah. Hai namanya Siti Humairah. Siti Humairah. Humairah tau. Siti yang di pinggir jalan. Namanya Siti yang listrik. Awak Siti, wak Siti lah mau kawin. Awak Siti, wak Siti mau kawin. Potong kerbau panjang ti, potong kerbau pendek. Potong kerbau kadang ti, potong kerbau kete. Wak Siti kadang kami. Wak Siti kadang kete. Wak Siti lah betul lansir. Aku di rantang namu panjang lah mungkin kaba jelo jelo. Karena nalade ambo dulang nyomalan tun pulo. Iyo ayah lagi tu bana iyo pado saat nangku. Kini baabana karangka la baabana nan kasero. Iyo nan kasan jangan tunsan dengan tu dahru. Maklum kita di malam kini kan sudah iyulah nyado. Malam jago jago bagi buran jadi juo. Di dalam dendam memperingati maulid Nabi junjungan kita. Belai siapa adio di suah harinya. Denan diharuk sapaan. Itulah pasamu. Karena orang mencintai Nabi samojo Nabi dalam sarugo. Begitu janji Nabi sama sungan lagi duinyo. Lesa kali bersolawat lati go dia kihabahalo. Begitu lainyo bana pahalo nandarajatnyo. Desa puluh dia kebahalo, 10 dia puikan doso. Iyo ay begitu janji Nabi yo kabake gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sallu alaihi. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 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 Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Rabbi salam